Outin na. Nice one. Bon, angat mo yung kamay mo. Ingat naman muna. Wala kang kamay, nakababa eh. Ayun na. Ito pa. Outin lagi ah. Ibay mo muna. Side na, side. Sikip dyan. Ayun na. Outin. Ito lang sa body miss. Tayo mo. Ay! Saan? Ayun na. Ay, sorry boss. Bon, lapit. Ha? Sige, sige. Ano lang. Ayos to eh. Outin na. Ayun na, outin. Nice one. Tinapak sa mukha. Uy, Sam, dikit pa. Alis na. Baka puro harap. Baka puro harap. Lapit, Bon. Layo mo eh. Outin na. Kaliyo. Outin na. Baldi. Nice one. Nice one. Nice. Angat. Pushing. Sam. Mereka yung sakit daan. Dikit. Ready. Layo mo. Ready. Easy lang. Side muna. Ha? Outin na. Ano? Nice Go. one. Kaliyo. Right. Ano? Walang magsisip sa GC ng dali. Sige Easy lang natin. natin. Side, Bon. Side. Kumranta. Outin. Ayun na. Outin. Nice. Nice one. Cheers! Oy, kanila! Dami siya. Ganjum mo na. Ayos lang, Bon. Ayos lang. Diyan mo. Ayun na. Outin. Nice one. Kaliyo. Umikot pa. Kaliyo. Babasin mo pa ng kalabang. Nakalaban mo na. Kanina pa humingi. Kaliyo. Buwa, ilalim, Bon. Sayang. Punch. Nice one. Kaliyo. Kaya. Ayun na. Back leg. Nice one. Nice.